nah no 10-year friendship and a involve miself. No, I am not like that. I'm not gonna do it. I'm telling you. So if I'm a hypocrite for that, let me stay in my hypocrite lane. Mi tell yuh to yuh face, I'm telling yuh, pon di live, don't mix mi. Unu friends from When people, when yuh seh di truth, yuh talk di truth, it nuh have nothing fi do wid friend. It nuh have nothing fi do wid friend or nothing fi do wid nothing. Unu see di truth, unu talk di truth. 'Cause when mi see di truth, mi talk di truth. Mi nah care if a friend 1 day, 2 day, 3 day. Di truth is just di truth. And people fi talk di truth. That's all. It have nothing to do with that. Because when time di truth right fi everybody, unu need fi tell di truth. Simple. When unu see di truth, unu have to be truthful.